Urodziłem się, aczkolwiek tak na 100% to nie było pewne, że ja się urodzę, bo urodziłem się w 1943 roku, w listopadzie. Rzeką Wisłą płynęła Kra, bo zimy były wtedy inne niż teraz. Moja matka, która się ukrywała w Lasach Janowieckich, konkretnie pod Janowcem, w takiej wsi Oblasy, była bardzo atrakcyjną młodą kobietą, natomiast zupełnie nieprzystosowaną do rodzenia dzieci, bo była bardzo szczupła. I oczywiście nie było żadnej pomocy lekarskiej, a miejscowa położna, czy babka, czy jak to nazwać, była przerażona, że to się w życiu nie urodzi, takie wielkie chłopisko. I ojciec, który tam biegał po lasach z pistoletem w garści, pojawił się jakoś tam wezwany i jeżeli pani zna Kazimierz, to między Janowcem a Kazimierzem jest tam ze 3 kilometry, tyle że trzeba przepłynąć. No i przewoźnika bidaka wyprowadził pod pistoletem do jego łódki i popłynęli na drugą stronę do doktora, bo ewidentnie się nie urodził bez pomocy lekarskiej. I tak samo pan doktor, że tak powiem, wybrał się z wizytą, niekoniecznie chętnie, był raczej przymuszony, ale zjawił się w porę, no i się pojawiłem na tym świecie. Co nie znaczy, że świat był dla mnie łaskawy, dlatego że było to pomieszczenie 2 na 2, a za ścianą meczała koza i stukała kopytami krowa, jakiś koń. Także to było moje pierwsze, powiedzmy, wrażenia z tego świata. O. No i tak to powiedzmy wyglądało przez pierwsze miesiące. Matka już wcześniej miała pewne przygody ze mną, ale wtedy jeszcze byłem w jej brzuchu, nieświadomy tego, co się dzieje, a po prostu we wsi była pacyfikacja, prawda? I wszystkich ludzi podejrzanych albo takich, co się nie podobali Niemcom, to wyciągano i wywożono albo załatwiano sprawę na miejscu, w zależności od tego, kto to był. No i tyle, że ona bardzo sprytnie uciekała do lasu z wielkim koszem, który miała przygotowany. A ten kosz po prostu niosła przed sobą na brzuchu, że jeżeli się przewróci, to ja w tym koszu tam, powiedzmy, znajdę przestrzeń, gdzie się będę mógł, prawda? Ten brzuszek był spory. I tak to wyglądało również później, prawda? Tyle, że później to zawinięty w jakieś tam szmatki. Razem z nią żeśmy wiali, prawda, tam, gdzie Niemcy niechętnie wchodzili, bo do lasu niechętnie wchodzili, dlatego że w lesie było można oberwać od gościa, który czai się za drzewem z jakimś stenem czy inną pepeszą. Także tak to wyglądały te pierwsze miesiące, ale w sumie dość łaskawie, dlatego że gospodarze, u których matka się ukrywała, nie byli nadmiernie, powiedziałbym, pazerni na jej skąpe zasoby finansowe. No i rzecz taka dosyć ciekawa, że tam właściwie wokół tego domu zbierali się i różni ludzie z różnych ugrupowań partyzanckich, prawda? Pili bimber, spotykali się. No, tak ojciec, który był w czasie wojny zmobilizowany, oczywiście był oficerem, saperem i walczył w obronie Lublina i ten skutecznie Niemców powstrzymywał przez, powiedzmy, 3-4 dni, co nie było łatwo, dlatego że Warszawa już właściwie była załatwiona, spadła, a ojciec zorganizował taką obronę. Nawet warto to wiedzieć, dlatego że jako inżynier, bystry facet, znalazł, że w montowni Chevroleta w Lublinie stało 50 gotowych podwozi samochodów, znaczy silnik i rama, prawda? I na tej ramie zbudował stanowiska dla CKM-ów i takich 15 czy 20 samochodów wystawili na rogatkach, żeby no i tą piechotę powstrzymywać. Jakiś czas to się udawało. A dlaczego jeszcze był w lesie? Dlatego, że
wytropił w swoich szeregach tych różnych, powiedziałbym, zbieranej takiej armii, bo to uciekinierzy, dezerterzy, żołnierze, którzy się po prostu odłączyli od swoich oddziałów, to już była ucieczka na wschód. Wśród nich znaleźli się Volksdeutsche, którzy usiłowali Niemcom przekazywać, powiedzmy, jakieś wiadomości takie zasadnicze, strategiczne. I ojciec ich z pomocą innych żołnierzy wyłapał, no i zlikwidował. W związku z tym był poszukiwany przez gestapo, bo w całym lubelskim województwie były, powiedzmy, już przygotowywane listy ludzi, których trzeba zamknąć, aresztować, wywieźć, no cokolwiek z nimi zrobić. Także on tam sobie wojował na swój sposób. No a ja razem z tą matką żeśmy tam funkcjonowali w miarę dobrze, w bardzo pięknych okolicznościach przyrody, cokolwiek nieprzyjaznych, bo była zima. Ale powiedzmy z wiosną 1944 to już Niemcy raczej mieli w głowie, jakby tutaj zwiać, prawda? Rosjanie nacierali. Moja matka urodziła się w Petersburgu, w związku z tym w domu, w tym Grodnie, dziewczynki mówiły po rosyjsku, bo nie znały polskiego. Musiały się uczyć polskiego dopiero. Bo babcia uciekła, bo w jakich okolicznościach to też warto wiedzieć. Po prostu była czerwona rewolucja. A dziadek ze strony matki był portrecistą na dworze cara. W związku z tym padł w 17 roku, a matka miała 3 latka wtedy. Także rozumiem, jak moja babcia, podobnie jak moja matka, z tymi dziewczynkami wojowała, prawda, o życie. No i znalazła się w Grodnie, gdzie była jakaś część rodziny. A ja, szczerze mówiąc, jak już miałem czas, już nie pracowałem, wsiadłem w samochód, pojechałem na Białoruś i szukałem śladów. Ale niestety nic tam nie ma. Podobno Rosjanie zabrali akta i część wywieziono do Wilna jeszcze w czasie wojny. Także nic. W ogóle los tych Żydów grodzieńskich jest dramatyczny, bo jest bardzo mało publikacji na ten temat. A ludzie, którzy mogliby coś powiedzieć, nie żyją. I tak to wygląda początek. Natomiast skończyła się wojna. Po 2 latach siedzenia w lesie moja matka uznała, że najwyższa pora wrócić do ludzi. Namówiła ojca, żeby się ujawnił. Pojechali do Lublina. Inżyniera, budowlańca przyjęli z otwartymi ramionami. Matka dostała jakiś skromny kąt, bony do stołówki, mleko dla dziecka. No i miała wokół ludzi jakieś parę złotych na kawę, prawda, bo kawiarnie zaczęły błyskawicznie istnieć. Po wojnie ludzie chcieli się spotykać, rozmawiać, bawić się. I tak to wyglądało pierwsze moje lata życia, a potem pojechaliśmy do Warszawy. Ojciec już był bardzo potrzebnym człowiekiem w odbudowie i Warszawy, a później linii kolejowych, dróg, mostów. To się wszystko odbywało na Pradze. Mówię to dlatego, że Praga jest w moim życiu takim istotnym miejscem. Ja jestem Prażaninem, gdzie ludzie uważali, że Praga to jest właściwie przedmieście i taka ciemna strona Warszawy. I tak i nie. Praga ma swój wdzięk. Do Warszawy to jest przez most. Mówiło się, jadę do miasta, co prawda, z tej Pragi, ale ten trójkąt stalowa, szwedzka, strzelecka, inżynierska, mała, to był mój światek, prawda? Gdzie żeśmy się spotykali, bili, łobuzowali i niestety czasem gonili Żyda, co było bardzo dla mnie teraz zawstydzające, mówiąc szczerze. Ale ten antysemityzm istniał, bo on po prostu po wojnie Polacy, że tak powiem, może powiedziałbym, poza własnymi niechęciami mieli jeszcze taki, powiedziałbym, poniemiecki syndrom, prawda?
że tylko można wygrać, jeżeli się złapie Żyda, doprowadzi, a nawet jeżeli się z tego wyśmiewa. I to zostało w języku polskim, prawda? Nie mówi się sprzedam samochód, tylko puszczę do Żyda na przykład. I to są takie antysemickie, powiedziałbym, idiomy, neologizmy. Także Praga była bardzo ciekawym miejscem. Ojciec ciągle pracował dla ojczyzny. Matka wychowywała mnie i prowadziła życie takie troszkę przedwojennej damy. I temat żydowski nie istniał, bo moja matka uznała, że dosyć tych upokorzeń i tych przykrości. Będziemy Polakami. No i faktycznie w tym duchu zostałem wychowany. Nawet mnie pędzono do kościoła, co było bardzo zabawne, dlatego że nigdy nie potrafiłem ani ja, ani większość moich kolegów traktować tego poważnie. Tych opowieści księży o różnych cudach, a jednocześnie dosyć ci księża byli zawsze tacy, powiedziałbym, cokolwiek dziwni. Szczególnie te spowiedzi były interesujące. A z kim, a ile razy, a co cię tam interesowało, a jak z dziewczynami i tak dalej. To było takie dosyć dla mnie irytujące i już jak miałem 15 lat, to powiedziałem finito, dosyć z tym kościołem, starczy tego dobrego. Poza tym, co na Pradze było ciekawego, było wspaniałe liceum Władysława IV, jedno z najlepszych wtedy i teraz też. Wokół tego Władka IV było ze 3 żeńskie licea, w związku z tym było to duże pasmo rozmaitych rozrywek. Wagarów w okolicznych miejscowościach, Zielonka, Wołomin i tak dalej. Zabawy, bo już pojawiły się pierwsze płyty rock'n'rollowe i towarzystwo podejmowało próby życia w sposób zachodni. Muzyka jazzowa w filharmonii, pierwsze kluby studenckie, najpierw Stodoła, potem Hybrydy. I życie w PRL-u było w ten sposób znośne. To nie było tak dramatycznie, jak to czasem się opisuje. Być może to jest obraz widziany oczami warszawskiego takiego chłopaka, który, powiedzmy sobie, miał wyobrażenie o świecie zewnętrznym, prawda? Oglądał Tyrmanda na ulicy, środowisko aktorskie gdzieś tam. Ja dosyć wcześnie zająłem się motoryzacją. To też jest specjalna część mojego życia. A to dlatego, że po pierwsze ojciec miał zawsze służbowy samochód. W związku z tym pamiętam takie czasy, że na podwórku stały 3 służbowe samochody. Żadnego prywatnego, ale służbowe. I pamiętam dokładnie, że był Niemiec, którego zatrzymano w Polsce, żeby on te samochody potrafił ustawiać, regulować, naprawiać i tak dalej. Wspaniałe samochody. Także ja w tym zapachu benzyny, oleju, tapicerki skórzanej i tak dalej wyrosłem i to gdzieś zostawiło takie piętno. Także jak tylko dostałem prawo jazdy w wieku lat 16, bo można było wtedy, to natychmiast się dorwałem do czegokolwiek, co jeździło. I zaczęliśmy z koleżkami składać motocykle, kupować jakieś stare, rozbite graty, które usiłowaliśmy wiązać sznurkami, żeby one jeździły. I w ten sposób doszedłem do matury, którą z pewnymi problemami zdałem, a problemy polegały na tym, że w owych latach 56, tam 50 do 60, był taki silny ruch społeczny, już robotnicy protestowali. To my też żeśmy protestowali, żeby ten nasz dyrektor szkoły nie robił tutaj zakazów i nakazów, tylko że jeżeli będzie nie bardzo w porządku, to go wywieziemy na taczkach, bo była taka moda. No i on mi to na maturze przypomniał, więc przedzierałem się przez tą maturę, nie powiem, z trudem, ale udało mi się. I zacząłem studiować prawo. Prawo dlatego, że nie bardzo wiedziałem, co ze sobą robić.
Moja rodzina ze strony ojca to byli albo wojskowi, albo prawnicy. I pomyślałem, że gdzieś tam między nimi dam radę jakoś przemknąć. No i prawie się udało, ale prawo było okropnie nudne. I w wieku lat 21 chyba, na 3. roku zacząłem pracować w PAP-ie. Akurat była taka możliwość. W związku z tym w tym PAP-ie zatrudniono mnie w dość ciekawym dziale nauka i technika. W związku z tym jako taki młody reporter biegałem po instytutach naukowych, podpytywałem ludzi, jeździłem w takim prasowym samochodzie, jak przyjeżdżała do Polski Tereszkowa i Gagarin. Także to było pasjonujące ze strony młodego człowieka, który nagle dostał legitymację dziennikarską, magnetofon i ruszał w Polskę, żeby coś napisać dla firmy. Także 8 lat w tym PAP-ie pracowałem. Tyle tylko, że po 4 latach, jak wpadłem w konflikt z władzą, czyli pan premier Jaroszewicz w mojej sprawie się, że tak powiem, zgłosił do naczelnego, żeby mnie odsunąć od samochodów i żebym się nie wtrącał w to, co robi jego syn. A Andrzejek był czerwony książę, który dostawał wspaniałe samochody, rozbijał w FSO dział sportowy, zaczął się rozwijać. Polacy jechali do Monte Carlo na raj, prawda? A ja, dziennikarz Mondrala, w ich mniemaniu sypał im piasek w tryby, bo doszukiwałem się przedziwnych układów, nieprawidłowości i tak dalej. Taki, powiedzmy, dziennikarz prawie śledczy. No, w związku z tym musiałem zmienić redakcję i poszedłem do sportowca. I to była najlepsza kara, jaka mnie spotkała w życiu. Dlatego, że trafiłem do gazety, która była czymś w rodzaju polityki, tyle że w sporcie. I myśmy tak z dużym zamiłowaniem posuwaliśmy się na granicy, którą nam cenzura wyznaczała, ale udawało się przemycić różne ciekawe teksty, na przykład o nerdowskich pływaczkach, którym rośnie zarost na buziach i mówią gęstym basem, albo o rosyjskich piłkarzach, którzy żyją na dopingu. I tak, powiedzmy, jak cenzura nie zauważyła, to drukowaliśmy takie ciekawe rzeczy. Także pracowałem tam jeszcze parę lat do 91 roku. I później właściwie gazety zaczęły padać. RSW przestało istnieć, nie było pieniędzy. Znaczy, ludzie nie chcieli bardzo już czytać o sporcie, tylko chętniej czytali o chlebie. Także ten sport przeszedł na jakąś, powiedziałbym, 3. kolejność. I tak pomyślałem, co ja dalej będę robił ze sobą. I wtedy, jak to w moim życiu bywa, przypadek zrządził, że znalazłem się w orbicie japońskich zainteresowań. Mówiąc po prostu, przypadek rządził, w istocie był to przypadek. Mogę szybciutko powiedzieć, jaki to był przypadek, jeżeli to należy do sprawy. A mianowicie obóz narciarski klubu dziennikarskiego pod tytułem Kaczka. Większość dziennikarzy nie wiedzą, co mają sobą robić. Padają gazety, przestaje istnieć życie Warszawy. Ten sportowiec już ledwo dyszy i jest w prywatnych rękach i to bez sensu wszystko, za darmo oddany. I mój ówczesny przyjaciel Marek P., nazwijmy go, bo to jest popularny człowiek obecnie i bez jego zgody nie chciałbym o tym mówić, ze mną jechał na wyciągu. No właściwie staliśmy pod wyciągiem i gadaliśmy. W związku z tym on nie zauważył orczyka, bo wtedy nie było krzeseł, były orczyki. I dostał w głowę tym orczykiem, padł jak długi i wyciąg stanął, natomiast
pomogła nam natychmiast młoda, śliczna pani, która jechała za nami i zaczęła go reanimować, lekarka. Za chwilę przyjechał jej mąż, skądinąd już tak z widzenia znany człowiek. I jak ten Marek się, że tak powiem, ocucił, to pan Adam Kołodziejczyk mówi do mnie: słuchajcie chłopaki, ja prowadzę tą Toyotę, ale strasznie źle nam idzie. Nie możemy się rozwinąć, bo nie ma zupełnie zainteresowania japońszczyzną, bo ludzie uważają, że to jednorazowe samochody nie dają się naprawić. Ceny są zawrotne. Pomóżcie. No więc tenże Marek bardzo przytomnie powiedział mu: dobrze, pomożemy, ale za ile, bo my nie mamy z czego żyć za bardzo. No i tak się zaczął mój romans z Toyotą na 27 długich lat, gdzie ostatnie tam 5 lat to było moje działania w sprawie elektrycznych samochodów hybryd. No i byłem, powiedzmy, w zarządzie, byłem dyrektorem do spraw marketingu, PR-u i takich rzeczy przyjemnych definitywnie, które się wiązały z podróżami, z wizytami w różnych miejscach. W Japonii byłem 15 razy. Także znowu nie mogę narzekać, że coś było w tym moim życiu nie tak, czy nie dobrze. Bo było interesująco, na pewno. No i dzięki tym Japończykom nie było tak dramatycznie skromnie, jak kiedyś. Żona była, czy jest lekarką, ale ani lekarz, ani dziennikarz nie zarabiali dużo więcej niż średnia krajowa. Ale dało się wiązać koniec z końcem. Także w międzyczasie mogłem jeszcze przy pomocy Toyoty rozwijać swoje pasje, organizować na przykład wyprawy żeglarskie, wynajmować Pogorje czy jakiś inny żaglowiec na krótką wyprawę dla ludzi w ramach tego PR-u. Bardzo duży w moim życiu rozdział można poświęcić jeździectwu. Zajmowałem się końmi, jeździłem konno, organizowałem zawody jeździeckie, także działo się fajnie. No i oczywiście zespół rajdowy, który błyskawicznie się rozwinął i bardzo dobrze funkcjonował przez parę lat. I tak właściwie życie przebiegło w dosyć szybkim skrócie, nie bez ciekawych, dość emocjonalnych wydarzeń. W każdym razie to zabawne jest, że Japończycy mieli mnie zawsze za swojego człowieka. A dlatego, że zupełnym przypadkiem kiedyś zobaczyli zdjęcie mojego, powiedziałbym, kuzyna, no starszego kuzyna, bo był to wuj mojego ojca, który był atasze wojskowym, pierwszym atasze wojskowym w 20 roku w Japonii. A to dlatego, że wyprowadzał polską brygadę syberyjską przez Japonię do kraju, bo nie można było inaczej wrócić z tej Syberii. No i akurat go tam zastało, w Yokohamie go zastała informacja, że polski rząd, nowy polski rząd został uznany przez Japonię. No i organizowana jest placówka i on będzie atasze wojskowym. Także jak Japończycy zobaczyli takie zdjęcie na wystawie kiedyś w swoim jubileuszu 80-lecia stosunków polsko-japońskich, to nabrali do mnie pewnego tak zwanego respektu, zupełnie niespodziewanie. I od tej pory właściwie nie miałem żadnych problemów, żeby poprosić o jeszcze 5 samochodów albo o jeszcze 500 000 na jakąś tam działalność. Także to bardzo, bardzo się ten mój dziadzio przysłużył. Tak? Zresztą zasłużony bardzo pułkownik, który jeszcze latał w carskiej armii, bo żadnej innej nie było. Także tak. I proszę sobie wyobrazić, że jeszcze na emeryturze pracowałem 10 lat. Także spędziłem życie pracowicie, nie powiem.
A wątek żydowski pewnie pani zapyta, bo to chyba jest taka pora, prawda? Jak miałem 17 lat, to znalazłem matki Ken-kartę, jeżeli pani wie, co to znaczy. Tak. I tam imię matki i imię jej ojca było w brzmieniu oryginalnym. Po prostu były to żydowskie imiona. Tak za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że to jest jakiś tam, wie pani, nicknames. Ale nie, to były ich imiona. I matka się bardzo stropiła, dlatego że być Żydówką w Polsce nigdy nie było wygodnie, a w latach powojennych to jest to skomplikowany temat, prawda? Z jednej strony zawsze do Żydów mieli ludzie jakieś pretensje, a jeszcze na tej Pradze antysemityzm był dosyć zakorzeniony. Ale ja specjalnie się nie miałem z tym większego problemu, prawda? Czułem taką dużą, odruchową czy podświadomą sympatię do ludzi, którzy ewidentnie byli Żydami, nie zmieniali nazwisk, nie zmieniali imion. Prawda? Dziewczyna, która się nazywała Epstein, ewidentnie była Żydówką, wyjechała w końcu do Izraela ku mojej rozpaczy. Przyjaźniłem się z Teatrem Idy Kamińskiej, to znaczy z jej dziećmi. I było to bardzo miłe, wesołe towarzystwo, bardzo interesujący ludzie. Także to było dosyć, powiedziałbym, dla mnie może nie pierwszoplanowa sprawa, o tak bym to nazwał, prawda? I nie widziałem powodu, żeby się za bardzo chwalić swoim pochodzeniem. A jednocześnie byłem bardzo dumny z rodziny mojego ojca, która była i zasłużona, i bardzo, powiedziałbym, patriotyczna. I ja dlatego mówię o tym rozdarciu, bo gdzieś tam jest pośrodku taka granica, którą trudno pokonać i trudno się jednoznacznie identyfikować. Może tak. A później właściwie uświadomiłem sobie, kiedy przestałem pracować, że ja jestem winny mojej matce co najmniej to, czego ona nie mogła w swoim życiu spełnić, bo mogła tylko się spotkać z koleżankami nielicznymi z tego Grodna, mogła utrzymywać przyjaźń z niektórymi ludźmi pochodzenia żydowskiego i właściwie była ograniczona, prawda? Nie miała swojej tradycji. Jej tradycja została obcięta w momencie, jak jej matka i siostra, nie wiem, czy poszły do gazu, czy zginęły w rowie. Nie wiem po prostu. Także ja uznałem, że właściwie powinienem jej to w jakimś sensie wynagrodzić. No i tak się zaczęły moje kontakty. Najpierw z dziećmi Holokaustu, a później jak umarł pan Kalwary, bardzo, bardzo zasłużony i szlachetny dżentelmen, to przed śmiercią zdążył mnie namawiać, żebym po nim to przejął, bo już wiedział, że się kiepsko czuje, coraz gorzej. I nawet to powiedział Marianowi Turskiemu. I Marian do mnie po jakimś czasie zadzwonił, z tym, że nie było to łatwe ani dla niego, ani dla mnie, ponieważ Marian Kalwary również mówił głośno i wyraźnie, że on wątpi, czy to Stowarzyszenie Żydów Kombatantów przetrwa. Ludzie umierają, pieniędzy jest coraz mniej, coraz bardziej kłopotliwe jest proszenie o dotacje, o różne pomoce. Także teraz można powiedzieć, to jest mój taki główny cel, żeby to stowarzyszenie wyszło na prostą, żeby wyrównać wszystkie, powiedziałbym, długi, które się stworzyły, bo pół roku ono nie istniało, a 14 osób, Żydów, którzy nie otrzymują żadnych pieniędzy, właściwie poza skromną emeryturą czy rentą, dostawało od Mariana pewnego rodzaju subsydium, taką zapomogę. I na pewno bardzo czekają, dlatego że
Nawet nie bardzo wiedzieli, gdzie mają się zwrócić. Dzwonili do pani Kalwary, czy te pieniądze będą, czy nie będą. No udało mi się wczoraj wysłać to, co zostało na koncie do tych 14 osób, prawda? Plus skromną Hanukę. Także tak to w tej chwili wygląda. No jeżdżę w sobotę, we wtorki i w czwartki na te dyżury. Usiłuję pisać listy do ludzi, którzy kiedyś nam dawali środki. Szczerze mówiąc, to połowę tych pieniędzy płacą organizacje niemieckie, jeżeli płacą. Natomiast skromne są możliwości z MSWiA, które powiedzmy powinno nas trochę wspierać lepiej. I skromne są możliwości organizacji żydowskich, które dają, ale skromnie, prawda? Także to tak wygląda moje życie i moje działania. No mam nadzieję, że powiedzmy, że to wszystko pójdzie w dobrą stronę. Mam taką nadzieję. Dziękuję, dziękuję. Ja w takim razie teraz będę zgodnie z zapowiedzią zadawała pytania i cofnę się w czasie i chronologicznie dopytam o różne kwestie, o których Pan mówił. I zaczęłabym od pańskich rodziców i od tego ich pochodzenia. Gdyby Pan mógł troszeczkę więcej na ten temat powiedzieć. Przede wszystkim, jak się nazywali, kiedy się urodzili? No, ojciec był Polakiem. Gdzie się poznali? Gdyby Pan mógł powiedzieć o rodzicach. Mogę, bo to wie Pani, to jest historia, która nadaje się właściwie do książkowa historia. Można by z tego napisać niezły romans. A mianowicie, ojciec kończył Politechnikę Warszawską i był inżynierem budownictwa. Jak skończył studia, to natychmiast go wzięto do wojska, do podchorążówki i budował umocnienia, bo wojna wisiała w powietrzu, bo to się już od 1935 roku wiadomo było, że Hitler ma ochotę napaść na Polskę, że wprawdzie były rozmaite pakty o nieagresji i tak dalej, ale to wszystko było diabła warte. I wylądował już w mundurze w Grodnie w roku chyba 1937. I tam budował jakieś magazyny czy umocnienia, w każdym razie na dłużej go tam posłano, na 3 miesiące co najmniej. A życie w Grodnie było ciekawe, dlatego że była powiedzmy jakaś interesująca inteligencja. Nad Niemnem życie toczyło się bujnie, prawda, i dość rozrywkowo. Moja matka, która skończyła niemiecką szkołę handlową, mówiła dobrze po niemiecku zresztą, to była bardzo, można powiedzieć, piękną kobietą, która wzbudzała zainteresowanie różnych okolicznych młodzieńców i była zaręczona synem burmistrza miasta Grodna, niejakim panem Stępińskim. I Stępińskim czy Stępkowskim? Jakoś tak, może się mylę trochę. No i nad tym Niemnem bywała najczęściej na basenie, bo to było takie miejsce, gdzie ludzie kąpali się. Plaża była takim, powiedzmy, miejscem spotkań, bo była tuż obok Śródmieścia. No i ojciec, który był człowiekiem wysportowanym, przystojnym, no jakoś tak się stało i do tego był z Warszawy. To zawsze na dziewczyny z prowincji działało jakoś, powiedziałbym, dodatkowo interesujący pan, prawda? Świetnie wyglądał w tym mundurze. No i stało się, prawda, że zaczęli się spotykać, wybuchło takie uczucie ku rozpaczy, powiedziałbym, i tego narzeczonego, który tam się kręcił, i mojej babci, mam wrażenie, bo jej się marzył zawsze jakiś żydowski chłopak na męża jej ukochanej Wiery. No i niestety poszło to inaczej, do tego stopnia, że po jakimś czasie
ten biedny narzeczony nie mógł sobie z tym poradzić i odebrał sobie życie. I tego samego dnia właściwie ojciec z matką musieli uciekać z Grodna, ponieważ groził pogrom, że żydowska dziewczyna spowodowała śmierć ich ulubionego syna prezydenta czy burmistrza Grodna. No i oni tak jak stali, prawda, uciekli najbliżej, gdzie można było, czyli do Wilna, a z Wilna do Warszawy pojechali na dalszy ciąg, że tak powiem, swojego życia. To bardzo romantyczna historia i właściwie taka, wyobrażam sobie, jakie musiały być napięcia i rozterki, i dramaty i tak dalej. No i nie zyskała moja mama dobrego, powiedziałbym, przyjęcia przez resztę rodziny. Co ojcu nie przeszkadzało. Dwaj bracia, prawda, to właściwie zrobił z nimi porządek. Babcia nigdy mojej matki nie lubiła. Musiała ją uznać, bo w końcówce swego życia była zależna od niej. Już w Warszawie, prawda? Ale oni pojechali do Warszawy i po krótkim pobycie w Warszawie ojciec dostał posadę. Znaczy wojsko już chyba z niego zrezygnowało trochę, dlatego że młody podchorąży ożenił się żydowską dziewczyną, a może nie ożenił się, tylko był w takim wolnym związku. To w każdym razie było to źle widziane. No i do tego Lublina pojechali oboje i tam właściwie spędzili swoje pierwsze dobre lata, 38-39, niecałe 39. I to ten mezalians, że tak powiem, po obu stronach był źle widziany. A jak się ojciec nazywał? Ojciec Witold Okulicz-Kozaryn. I mógłby coś pan więcej powiedzieć o tej jego rodzinie Oczywiście. warszawskiej? To znaczy ja powiem pani więcej może, że to jest rodzina właściwie kresowa. Okuliczowie byli bardzo dobrze postrzeganą, powiedziałbym, taką kresową szlachtą. Wojowali. Kozaryn się wziął z tatarskich korzeni, prawdopodobnie z Hazarów, którzy tam w tym Wielkim Księstwie Litewskim zaistnieli. I jakiś tam Okulicz się pewnie ożenił z Hazarówną. I tak to się przeniosło, stąd te dwuczłonowe nazwisko. Ten dziadek, późniejszy atasze wojskowy w Japonii, dostał najwyższe odznaczenie rosyjskie, Krzyż Georgiejewski, za taką akcję, ponieważ był nawigatorem w ówczesnych prymitywnych samolotach, to jedyną broń, jaką miał na pokładzie, bo nie było wtedy żadnej innej, to mógł być albo Mauser, taki do strzelania, prawda, z ręki do sąsiadujących samolotów, i bombardować mogli granatami, które mieli w koszyku, prawda. I ten koszyk właśnie był takim ważnym elementem składowym, ponieważ jak oni się szykowali do lądowania tym szmacianym samolocikiem, bo on był obciągnięty płótnem i z drewna, to dziadek wyrzucił ten koszyk z granatami na wszelki wypadek. I tak wyrzucił niechcący, że trafił w niemiecki skład amunicji. I może pani sobie wyobrazić, co się działo. Ten samolocik fruwał w powietrzu tak jak latawiec. Robił różne fikołki, prawda? Ale udało im się opanować. Pilot, skądinąd bardzo słynny książę Orłow, wylądował. No i panowie tam później zaczęli to celebrować, a w międzyczasie od razu dostali Krzyż Georgiejewski od generała, który chroni kawalerów tego krzyża przed aresztowaniem oraz wymusza na wszystkich władzach, że tak powiem, respekt, szacunek i pomoc. No i oni tego właśnie doświadczyli, bo cudem ocaleli z tej operacji. Samolot wylądował.
Mam trochę zdjęć, szczerze mówiąc, z tych czasów, a poza tym bardzo łatwo wygooglować tego Jarosława Okulicza-Kozaryna. No i cóż. Ojciec, jak pani wie, był inżynierem i przez tą wojnę poszukiwany przez gestapo udało mu się przetrwać, a matce właściwie pomógł Niemiec z Czerwonego Krzyża, Niemiec mieszkający w Szwajcarii. Szwajcar, prawda? I matka musiała się, to było sporo przed moim poczęciem, musiała się ukrywać. Była w getcie 4 dni razem ze swoją radomską dalszą rodziną. Z tego getta uciekła, dlatego że wiadomo było, że to będzie, że po prostu ci ludzie z tego Czerwonego Krzyża wiedzieli, że będą eksterminacje, że trzeba, póki jest otwarte, trzeba z tego uciekać. I jakiś czas przeżyła ze swoją siostrą cioteczną, równie atrakcyjną panią jak ona, w Czorsztynie, ale w Czorsztynie już były, powiedzmy sobie, takie działania tych żołnierzy wyklętych i Żydówki nie miały tam szansy żadnej. A obie były, no ja wiem, no można się było dopatrzyć jakichś semickich rysów, no ja wiem, ale obie były bardzo, bardzo atrakcyjne panie. I wróciły do tego Radomia. No i ich, że tak powiem, dobroczyńca ożenił się z siostrą matki i wywiózł ją do Szwajcarii. Musiała się ochrzcić, musiała się wyrzec judaizmu, a matka została, bo jednak miała tego swojego Witolda. Tyle, że została trochę obdarowana pieniędzmi, które pomogły jej przetrwać ten trudny czas. I tak się potoczyły ich losy. Jeśli chodzi o rodzinę mojej matki, to ona w ilości osób 16 rozpłynęła się, wie pani, w historii. Nie ma ich. Nie wiadomo jak, kiedy, gdzie, prawda? Część pewno, ponieważ ta rodzina była częściowo tam z Petersburga, później Leningradu i Kronstadtu, to myślę, że nie przetrwali tej wojny po prostu. A pewno resztę zrobili Niemcy, którzy tam tą ludność żydowską eksterminowali bezkarnie i w ogromnych ilościach. Część rodziny jest w Paryżu. Była jeszcze kuzynka, którą odwiedzałem, która była bardzo serdeczna. I dalej mam kontakt z kuzynem, który jest świetnym gościem. Notabene myśli, żeby wrócić do Polski, co jest zdumiewające z tego względu, że w tej Francji mu niczego absolutnie nie brakuje. Ale teraz zmienił się rząd, jest antysemicki, Żydzi francuscy uciekają i on pomyślał, że właściwie Polska jest dość bezpiecznym krajem, jeśli chodzi o takie antysemickie ekscesy. Nie ma właściwie żadnych takich wydarzeń, które by jakoś naruszały dramatycznie porządek publiczny. Nie? Czy to są krewni tej pańskiej ciotki, która wyjechała do Szwajcarii? Nie, ona ma 2 synów, ale to akurat nie. To jest siostra mojej mamy jest, cioteczna siostra jest, już nie żyje, ale zostawiła po sobie syna, z którym się przyjaźnię, tak? I nawet ją odwiedzałem, zawsze była bardzo serdeczna i miła, aczkolwiek Polskę wspomina średnio. Oni wyjechali dlatego, że w 1945 roku na fali tych wydarzeń, wie pani, Kielce, takie ekscesy wracających z tułaczki rozmaitych ludzi, którzy tracili życie później przypadkowo od swoich sąsiadów, to
to oni uznali, że wyjadą. I wyjechali do Niemiec, uciekli. To jeszcze było właściwie tak, dosyć ta granica była umowna. Poszli do obozu DPS-ów, czyli Displaced Person. I później, ale nie chcieli być w Niemczech, mieli pewną, nie powiem pewną, mieli głęboką zadrę, prawda? I wyjechali do Francji. I w tej Francji się osiedlili. Dostali naturalizowani byli, dostali obywatelstwo, zmienili nazwisko. No i tam żyli dość dobrze, wygodnie i spokojnie. Niechętnie myśląc o Polsce. Mówię to z przykrością, ale tak było. No. Dopytam jeszcze o mamę. Jak mama się nazywała? Wiera Kruczek z domu Natanson. Czy dobrze rozumiem, że rodzice znaleźli się w 1939 roku w Lublinie, gdy wybuchła wojna? Tak. I jak się potoczyły ich losy dalej? Bo wspominał Pan o getcie radomskim. Jak to się stało, że matka się znalazła? W Radomiu była odnoga rodziny, która była, już znaczy mój kuzyn ma całe to drzewo tam skonstruowane. Więc jakoś tak, że Natansonowie i Mendelsonowie byli spowinowaceni. Matka mówiła, wujek Herman był w Radomiu felczerem. I ona, właściwie to był jej jedyny adres, i ona pojechała do tego Radomia w momencie, kiedy się stało jasne, że ojca szukają. Ojciec zresztą też pojechał. Siedział na gestapo, bo go tam namierzyli, prawda? Każdy młody facet był podejrzany, a te jego papiery nie były takie bardzo mocne. W związku z tym siedział na gestapo i właściwie dobrze, że to gestapo nie potrafiło skojarzyć jego lubelskiej działalności, bo przypuszczam, żeby go na miejscu tam rozstrzelali za tych Volksdeutschów. No i oczywiście żyli w separacji. Ojciec pojechał do Warszawy. Pomógł mu ten Niemiec Czerwonego Krzyża wyciągnąć, prawda, za jakieś tam pieniądze, przypuszczam, to wszystko się odbywało. Notabene ten Czerwony Krzyż kręcił niezłe interesy w Polsce w czasie wojny, prawda? Dlatego, że na wojnie wszyscy zarabiają. I na rynku na Ukrainie też można kupić wojskowe racje i kamizelkę kuloodporną i tak dalej, i hełm. Natomiast wtedy, wyobraża sobie pani, że to musiało być, że ten czarny rynek kwitł w sposób błyskawicznie i bardzo mocno. Więc oni się tam musieli rozstać na jakiś czas i mama wyjechała do tego Czorsztyna, o którym wspomniałem. I jak wróciła, to wróciła właściwie prosto do Janowca. Nie bardzo wiem, jak znalazła tą rodzinę. To była rodzina Gajdów, się nazywa, Gajdowie, którzy mieszkali w takiej chatce, można powiedzieć, tak jaką mieli robotnicy leśni. Nie, źle mówię, nie Gajdowie, Gawędowie. A doktor nazywał się Wajda. Ten, który pomagał przy porodzie, prawda? Wajda. Notabene doktor Wajda przyszedł po 2 dniach zobaczyć, jak się czuje położnica i powiedział, zobaczył mnie i mówi, po co pani ten dzieciak, po co pani ten kłopot? Ja będę miał świniobicie, dam pani ładnego prosiaka za tego chłopca. Po co pani, z kim, gdzie pani będzie tutaj żyła? Ale mama się akurat już nie chciała zgodzić. Już
Już mnie polubiła. Także to takie były te losy. Było pewnie dosyć głodno, no ale jakoś tam dała radę. Pyta pani, matka miała jeszcze siostrę Niurę, która zginęła i o której ta, powiedziałbym, osoba, która mi tam pomagała szukać jej śladów, opowiedziała różne tam krzepiące serce, ale nie bardzo prawdziwe rzeczy, że ponieważ była też piękną panią, że się w niej zakochał się jakiś Rosjanin, Żyd rosyjski, NKWD-sta, który ją zabrał do Moskwy. Nie bardzo w to wierzę, dlatego że myślę, że ona by jakiś dołożyła starań jednak, żeby poszukać matki, prawda? Także raczej myślę, że matka i córka powędrowały albo do Treblinki, albo do Ponar, albo do Oświęcimia. A w którym momencie nastąpiło to rozstanie pańskiej matki z siostrą? W 1937 roku. W 1937, czyli wtedy, kiedy się przeniosła do Warszawy. Tak, na krótko. Tak, czyli rozumiem, że wojnę rozpoczęli pańscy rodzice w Lublinie, następnie przenieśli się do Radomia, a w którym to było momencie? Musiałbym spojrzeć, wie pani, dokładniej w ojca zapiski, ale sądzę, że było to już w roku 1939. Dlatego, że jeszcze getta były otwarte, prawda, do 40 chyba, 41, tak mi się zdaje. Więc matka tam była krótko i potem pół roku siedziała w tym Czorsztynie, czyli to będzie dalej 41, prawda? I wróciła w 42 na pewno do tego Janowca i tam była 42, 3 do połowy 4, jak Rosjanie weszli do Lublina. To było. A w Czorsztynie ukrywała się? Ukrywała. Znaczy, wie pani, no, nie nosiła łaty żółtej, ale była przyjezdna. I no, wyróżniała się i ona, i jej siostra, prawda? Bo Czorsztyn, no, to była właściwie góralskie miasteczko takie, gdzie każdy nowy jest trochę podejrzany, prawda? I te opowieści, kto one są i skąd są i dlaczego to. Ja myślę, że ten Niemiec tam z nimi jeździł. Ten Szwajcar, powiedzmy, tak to będzie lepiej brzmiało. Czyli rozumiem, że na tym etapie nie rozstawała się z siostrą cioteczną, to była jej cioteczna siostra. I jak się siostra nazywała? Dora Mechler. Znaczy ja mówię o jej nazwisku po mężu, bo ten Szwajcar nazywa się Mechler. Czy coś więcej pan wie o tych okolicznościach ukrywania się u państwa Gawędów? Wspomniał pan o rodzaju obory, tak? Dobrze zrozumiałam? Tak, było to tak, wie pani, taki był pokoik przy oborze. To w ogóle wszystko razem było w takim skromnym kompleksie w tym lesie. Ja tam jeszcze pamiętam, jak byłem pierwszy raz w Kazimierzu, to podjechaliśmy zobaczyć z daleka. Mama nie chciała tam bliżej podchodzić, ale obejrzeliśmy. No to chatynka taka w oblasach. Oblasy dzielą się na dwie wiochy, książęce i księżne i jakieś tam inne. I to było od Janowca jakieś 1,5 kilometra w lesie. I one tam były we dwie, czy ktoś jeszcze? Nie, mama tylko była tam. Tylko mama. Aha, czyli siostra już na tym etapie Nie, ona już pojechała. poszła w swoją stronę. Tam właściwie była sama z ludźmi, którzy tam się pojawiali, różni ludzie, prawda? Nawet przechowywała parę Żydów, która się tam też zabłąkała. I jakie ona miała tam warunki życia? Fatalne. Fatalne, dlatego że wie pani, woda ze studni, kuchenka taka na fajerki, na węglowa. Właściwie musiała wszystko kupić, co mogła dostać, to tylko za jakieś pieniądze.
ale jakoś funkcjonowała. No, trochę jej ojciec pomagał, prawda? Ale nie mógł tam być za często, z tego względu, że też się bał. Wszyscy się bali. Wszyscy się bali, wszystkiego się bali, prawda? Taki gość, który się pojawia nagle z lasu, to powodował, że gdyby się Niemcy do tych gawędów dorwali, to pewnie by to spalili wszystko zaraz. No właśnie, czyli rozumiem, że pańska mama nie funkcjonowała zupełnie w ukryciu. To znaczy ona no wie pani, nie było tak, że siedziała w stodole, prawda, i w nocy wstawała. Nie, tak to nie. Ale stworzyła jakąś historię i miała jakiś dokument zapewne, który ją tam uzasadniał. Wie pani, w wypadku kobiet, jeżeli się nie ma bardzo charakterystycznej urody, to nikt nie ma na czole napisane, kto on jest, prawda? Więc ona z tego korzystała. No mam zdjęcia w samochodzie, mogłem pani właściwie przynieść i pokazać. Również ja tam występuję. Nie wiem skąd te zdjęcia, ale już jakiś się musiał pojawić ktoś z jakąś lajką czy jakimś innym aparacikiem i zrobić takie czarno-białe. To są zdjęcia z tego miejsca? Tak, ale boję się, że one są już, wie pani, z czasów takich, kiedy Niemcy już się tam nie pokazywali, bo chętnie przesuwali się w kierunku zachodnim. I to był taki nawet chyba moment, że po jednej stronie Wisły już była artyleria rosyjska, a po drugiej stronie już właściwie nie było nikogo, bo Niemcy funkcjonowali w okolicach Zwolenia, który był miasteczkiem takim rejonowym, do Radomia, prawda? I mówiąc generalnie, w 1944 roku to już chętnie wiali na zachód. A czy pańska mama mówiła coś o relacjach czy opowiadała panu o relacjach z gawędami? Czy oni jej pomagali? Oni jej pomagali. Oni jej pomagali. Ona im w jakimś sensie imponowała. Miała ksywę warszawianka, w związku z tym opowiadała im o świecie, którego nie znali, prawda? A ponieważ było mleko, ja się wychowałem na kozim mleku na przykład, bo było najbardziej dostępne. I ta gawędzina była podobno miłą kobietą. Miała dużo dzieci. W związku z tym rozumiała matkę, tutaj była jakaś solidarność kobieca. A stary gawęda, nie wiem, czy on był strażnikiem leśnym, czy on był strażnikiem wodnym, bo Wisła była 300 metrów. A czy ona jakoś opłacała ten swój pobyt? Bez wątpienia. Bez wątpienia. Tyle tylko, że ja po prostu nie znam tej części jej życia, bo wie pani, ludzie niechętnie mówią o tym, co się działo. I niechętnie wspominają takie szczegóły, które są dla nich przykre, bolesne i tak dalej. Wiem, że matka miała takiego sympatycznego, starszego pana sąsiada w tych Oblasach, który miał piękny, duży dom i plantację truskawek. Matka już po wojnie nie mogła patrzeć na truskawki, dlatego że to był główny produkt, którym ona tam się odżywiała i źródło witamin. Dlaczego u nas w domu były boje o to, żeby był pies? Mój ojciec był psiarzem, ja też zresztą. A matka miała 2 psy w tej wiosce, w tej chałupce, które miały za zadanie ostrzegać, czy ktoś się zbliża. I Niemcy oba te psy zastrzelili. Była na takie hasło, prawda, że psy szczekają, to brała mnie pod rękę, czy na ręce i do lasu. Także jak zobaczyła tego swojego
Jeden był, pamiętam, że się nazywał Morusz. I ten Morusz, jak zobaczyła, że jest zabity, to rozpaczała okropnie długo i nie chciała mieć żadnego psa w domu. Źle jej to się kojarzyło. Także wie pani, te traumy wojenne tam nie istniały jakieś. No właśnie, czy mógłby pan coś więcej na ten temat powiedzieć? Jak pan myśli, jak ten okres wojenny na pańską matkę wpłynął? Jak się Nie, no wie pani, ona czuła się fatalnie, bo czuła się zamknięta, czuła się odcięta. Ta nieliczna inteligencja w tym Janowcu, pani aptekarzowa, prawda, i jakaś tam pani sołtysowa czy wójtowa, to ona tam z nimi rozmawiała. Matka mówiła bardzo ładnie po polsku. Raczej miała taki bardziej kresowy akcent niż żydowski. Nie było tego, wie pani, żadnego takiego charakterystycznego zaśpiewu. I mówiła wręcz literacką polszczyzną i to jej pomogło przeżyć, prawda? Także to były jedyne kobiety, z którymi utrzymywała jakieś tam kontakty. No i żyła sobie tam w tym odosobnieniu, 1,5 kilometra od Janowca. Nie wiem, czy pani była kiedyś w Janowcu. Była pani? No, małe miasteczko, prawda? Maleńkie, które zdominowane jest przez ten zamek, który nigdy nie był odbudowany do końca. No i tak sobie tam funkcjonowała, myślę. I oczywiście, wie pani, jak tylko się okazało, że ten Lublin jest już wolny, to nie wiem skąd ojciec jakoś wynalazł ciężarówkę i tą ciężarówką pojechali do Lublina, te 50 kilometrów. I tam się przy pomocy znajomych jeszcze przed wojny jakoś zakotwiczyli na krótko i potem ojciec dostał jakieś lokum. No i tam rok w tym Lublinie żyli. I pamiętają to dobrze, dlatego że Lublin był bardzo wtedy takim bujnym miastem, ruchliwym. To była jakby naprawdę pierwsza stolica Polski, wie pani. Jak tylko Ruscy weszli, to tam się zaczęły, no szybko się zaczęło organizować życie. Lublin nie był bardzo zniszczony. Drugą stolicą była Łódź, bo ludzie nie jechali do Warszawy, bo tu były gruzy, prawda, i zniszczenia, tylko jechali do Łodzi, gdzie nie było zniszczeń i można było organizować życie bardzo łatwo i szybko. Także to takie były te powojenne czasy. A jakie ma pan pierwsze wspomnienie? Z czego? Swoje? W ogóle życiowe. Wie pani, chyba dopiero z Warszawy. Znam opowieści takie, wie pani, że moją jedyną kołyską, jaką miałem w życiu, to był koszyk zawieszony na drzewie, prawda? I kiedyś ojciec miał mnie pilnować, tylko tyle, że mam wrażenie, że mieli jakąś małą uroczystość pod tym drzewem i nie widzieli, że na mnie spadła wielka czapa śniegu. I także po tam 20 minutach byłem siny. No więc to takie były zdarzenia. Ale pamiętam, wie pani co, pamiętam jak na ulicy Inżynierskiej w Warszawie zawyły syreny i moja babka, która ze strony ojca, która pchała wózek ze mną, to miałem 3 lata, ale chłopcy dosyć kiepsko chodzą i dosyć długo się zaczynają poruszać, to nabrała takiego przyspieszenia, że ten wózek pędził do domu, bo sądziła, że jest nalot, że znowu jest wojna. To pamiętam dość dokładnie i wie pani co pamiętam? Pamiętam jak most Kierbedzia, czyli most w Warszawie, który był, Krago zerwała chyba. Nie chcę bujać, być może go wysadzili Rosjanie i zrobili pontonowy przejazd, bo chyba taki był na pewno. Ale tego Kierbedzia, pamiętam jak ten most płynął Wisłą, to pamiętam. To takie, wie pani, strzępy są, nie? No i potem to życie na tej Pradze dość zabawne w sumie.
moje wyczyny różne, wie pani, samochodowe w wieku lat 5, nie? Jak wjechałem ojca, znaczy tą służbówką, która została przed garażem z włączonym silnikiem. Taki szkrab, wie pani, no, się wdrapał, złapał za ten lewarek, bo wiedział, że tym lewarkiem się działa. Pociągnął dobrze. I ten samochód, wie pani, nie zgasł, tylko zaczął skakać i tak walnął w ten garaż, że bramę wywalił. Pamiętam, jak dostałem w tyłek za to. No tak, czyli fascynacja motoryzacją rzeczywiście szybko. No tak, szybciutko, szybciutko. Poza tym te samochody były w domu, wie pani, ja uwielbiałem na kolanach siedzieć i kręcić kierownicą. Tak? A później, jak już byłem sporym chłopcem, już chodziłem do szkoły, to nasz przyjaciel domu, taki wspaniały człowiek, pilot z RAF-u, który wyszedł z więzienia w 1949. Jeździł, pułkownik Nowierski, jeździł taksówką jako oczywiście szofer, bo żadnej innej pracy nie mógł znaleźć. I ja jeździłem z nim całymi dniami. On mi opowiadał o samochodach, o samolotach, wie pani. Stąd takie miałem w tym kierunku silne takie zainteresowania. A to miejsce, w którym mieszkaliście na Pradze, mógłby pan opisać swój dom? To był pożydowski dom, bardzo, bardzo piękny, który nie było właścicieli oczywiście. Jaki adres jeszcze? Gdyby pan... Stalowa 9. I to był dom, nazwijmy to rządowy. Dlatego, że tam mieszkali w pierwszym... Wie pani, rząd się mieścił na ulicy Wileńskiej w DOKP. I tam, w tym DOKP, czyli Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych, tam były biura. No i do tej Stalowej to było żabi skok. To było tam 400 metrów, 500 metrów. Więc to można było pójść na piechotę. I ten dom był zajęty cały. I myśmy dostali kawałek mieszkania, które później właściwie się opróżniło zupełnie, dlatego że w miarę, wie pani, rozwoju sytuacji, jak Warszawa odżywała, no to część lewobrzeżna już była wolna po powstaniu, ale sporo budynków ocalało. To nie tak, że owszem, teren getta był zrównany. Tu, gdzie rozmawiamy, to ja pamiętam, jak to było. Ale tam właśnie w okolicach Ujazdowskich, Agrykoli, to te domy istniały, prawda? I tam się ten rząd zaczął przenosić, Belweder. Ale nam było dobrze na tej Pradze, bo to było ładne mieszkanie, duże mieszkanie. Życie towarzyskie kwitło, dlatego że ludzie chcieli się ze sobą spotykać, jak powiedziałem, prawda? Były brydże, były takie spotkania, były tańce różne. No, to pamiętam. A samo mieszkanie? Jaki był wasz status? Mieszkanie było wspaniałe. Musieliśmy tam dokwaterować naszą kuzynkę, dlatego że było za duże według norm powojennych. Mieszkała z nami w jednym pokoju. Natomiast było duże, miało 2 wejścia, było, wie pani, pierwsze piętro, wysokie, wygodne pokoje. Piękne mieszkanie było. I jak długo zostało w pańskiej rodzinie? Długo, dlatego że właściwie do końca życia mojej matki, czyli 2005, 2006, gdzieś tak. I ja to bardzo lubiłem to mieszkanie, póki mama żyła. Później nie lubiłem. Natomiast chciałem, żeby ona się tam mieszkała. Ja już wtedy tak przyzwoicie zarabiałem, więc mogłem jej pomagać. I z czasem tam było, wie pani, przedtem były piece kaflowe, potem się pojawiły grzejniki centralnego. Potem ci lokatorzy byli na ogół dosyć przyjaźni, aczkolwiek
aczkolwiek wiedziałem, co o nas mówią, prawda? To znaczy chodziło, ponieważ matka miała na imię Wiera, to raczej uważano ją za tak zwaną kacapkę. Nie wiem, czy pani zna słowo, co to jest kacap. Nie wie pani? To i na Ukrainie, i w Polsce tak się określa Rosjan. I tak o niej myślano, ponieważ miała na imię Wiera. A nazwisko Kulicz to też jest właściwie znacznie mniej popularne niż nie wiem, Kowalski, czy Nowak, czy cokolwiek. W związku z tym też uważali, że jesteśmy przyjezdni. No i faktycznie byliśmy przyjezdni. Ale ojciec wychował się w Warszawie. Może źle powiedziałem. Urodził się w Moskwie. Wrócił do Polski w 17 roku. Też Czerwonym Krzyżem, bo dziadek pół roku siedział na Łubiance jako polski, czy w ogóle fabrykant. Miał taką wytwórnię kotłów i to były kominy i kotły się nazywało. I tam w centrum Moskwy to funkcjonowało. I byłby bogatym człowiekiem, gdyby nie to, że w tej rewolucji poszedł siedzieć na Łubiankę i wrócił zupełnie złamany człowiek. Po tam paru latach. Nawet po pół roku go wypuścili, bo już widać było, że jest z niego wrak człowieka. A babcia z chłopakami pojechała do Warszawy z tej Moskwy. Także oni pierwsze lata tam spędzili. A mieszkanie dostał służbowe. I jak długo pan mieszkał tam? Ja mieszkałem dosyć długo, mogę powiedzieć, bo na pewno do końcówki lat 70., a potem się przeprowadziłem do mojej partnerki życiowej i tam następne 15-20 lat mieszkaliśmy na Żoliborzu. No i się wyprowadziliśmy do Piaseczna, gdzie mnie mój przyjaciel namówił: słuchaj, jest taki wolny segment, może byś kupił. Akurat zacząłem pracować w Toyocie i wie pani, byłem zdumiony, jak stać mnie na wszystko po prostu. To była zagraniczna firma. No i zacząłem tam wykańczać ten dom. Nauczyłem się, ale ojciec już nie żył, a on by mi pomógł. Nauczyłem się co nieco budownictwa, organizacji, co, gdzie, kiedy i w jakiej kolejności. No i żeśmy ten segment wykończyli. To też były zabawne historie, bo deweloper z dnia na dzień zbankrutował i się przestał pojawiać. W ogóle zostawił 70 takich segmentów. Niektóre zapłacone, a w ogóle niewykończone, niektóre, tak jak mój, niewykończony i częściowo spłacony. No ale okej, wszystko poszło w końcu jak trzeba. A w którym roku ojciec zmarł? W 70. Nie, buja. Chyba w 81, już dobrze pamiętam. A mieszkając tak długo na Pradze, wyobrażam sobie, że obserwował pan jakieś przemiany tej dzielnicy? Wie pani co, nie bardzo. Nie bardzo, bo te przemiany zaczęły się dopiero w latach 2000. Praga była taka zatrzymana, wie pani, w kadrze. To znaczy na uliczkach takich bocznych Pragi, bo Stalowa była taką główną, powiedzmy sobie, arterią tej Pragi Północ. Targowa, Wileńska to były te ulice główne, ale Stalowa była też taką ulicą, którą jeździły tramwaje, która wprawdzie miała zwykłe kocie łby, ale na końcu tej Stalowej była stalownia, w związku z tym nazywała się Stalowa. Była fabryka Szychta, w której się produkowało kosmetyki, mydła, głównie Biały Jeleń to tam. I
domy takie były właściwie kamienice, wie pani, takie czynszowe na lokatorów. Drewniane schody, bez windy. Akurat u nas była winda, bardzo zresztą piękna. Ale był to dom żydowskich fabrykantów, bo przy ścianę była ich fabryka konserw. Oni produkowali konserwy. I Praga była podzielona, wie pani, każda ulica była inna. Stalowo można było wieczorem iść, były gazowe latarnie. Natomiast równoległą ulicą Małą, która była jeden rząd domów z tyłu, trzeba było uważać, żeby nie dostać nożem, albo żeby nie dostać jakichś batów, albo nie pożegnać się z portfelem. Na ulicy z kolei Środkowej, która była niedaleko, czy na Konopackiej było liceum pani Rzeszotarskiej. Dziewczynki chodziły w białych bluzkach i miały kołnierze takie marynarskie, prawda, prążkowane pończoszki i przychodziły do nas na zabawę, do Władka w kapciach, prawda, a z innej szkoły panienki chodziły już na szpilkach, jeżeli miały. Także to Praga była zróżnicowana. Zupełnie inaczej było na Ząbkowskiej, zupełnie inaczej było na Stalowej. Praga 2 rosła nieopodal, prawda, jako takie bloki dla ludzi z FSO i klasy robotniczej. I jeszcze to inne miasto było zupełnie. Także to tam żeśmy się bijali, grali w piłkę, mecze, prawda. To działo się. A chciałabym teraz wrócić do tego momentu, kiedy ma pan 17 lat i znajduje pan tę kartę. Co się dokładnie wydarzyło? Znalazł pan tę kartę? Czy poszedł pan do mamy zapytać? Tak. Co to jest? Powiedziała, przestań szukać w moich szafkach i daj mi spokój. No ale była zmieszana. I nie było dalszego ciągu. No dopiero właściwie jej taki zaprzyjaźniony z naszym domem człowiek. Kiedyś mam wrażenie, że on się wyprowadził do Gdańska. Jak ja go odwoziłem na dworzec wschodni. Miałem 17 lat, ojca samochodem. I on mówi, opiekuj się matką, bo przeżyła strasznie wojnę i wiesz, że jest Żydówką. Ja uznałem to coś w rodzaju obrazy. Nie potraktowałem tego poważnie, wie pani, tylko myślę sobie, o co chodzi, dlaczego Żydówką. I kiedy do pana ta świadomość dotarł? Wie pani co, tak szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. Na pewno jak miałem gdzieś 20 parę lat, prawda? I jak byłem któryś tam raz w Paryżu z tą swoją rodziną się spotkałem i żeśmy się tam porozmawiali, to właściwie to tak trochę bardziej się poczułem związany, aczkolwiek do różnych kolegów Żydów, których miałem na studiach mnóstwo, to miałem dużo instynktownej sympatii. Na przykład w takim wojsku, jak byliśmy, była śmieszna scena, bo był taki człowiek, nazywał się Ernest Lederman. I Ernest Lederman był takim, wie pani, typem żydowskiego tragarza. Nie wiem, czy pani wie, jak to wygląda. Krępy, niski, dobrze zbudowany, silny mężczyzna z taką semicką urodą. I tak wygląda Ernest Lederman. Ernest Lederman któregoś dnia, jak dostawaliśmy pocztę do tego wojska, dostał list, otworzył list i tak jak stał, czyli w hełmie, w kamizelce, w PMK AK z maską gazową, skoczył do basenu. Z radości. Dostał zgodę na wyjazd do Izraela. Rok był, żeby nie skłamał, 64.
i został w krótkim czasie, bo tam to prawo już właściwie mieliśmy prawie za sobą, został raz, dwa ministrem gdzieś tam w rządzie którymś. Także sporo było ciekawych ludzi na tym prawie. Już nie mówię o Falandyszu, ale Falandysz nie był Żydem. Natomiast takich ludzi, na przykład profesorowie, byli niektórzy wspaniali. Koranik, który był wybitnym znawcą historii państwa i prawa. Krakowski Żyd, który wojnę przeżył, podobnie jak nasz minister. Boże, skleroza mnie szarpie. To pewnie pani łatwiej mi podpowie. W MSZ był szefem. Zaraz sobie przypomnę. Przeżył w Budzie Psiej, prawda, wojnę. Rothfeld. Tak. Także wie pani, to i ten Korani był wybitnym prawnikiem, bardzo zresztą fajnym człowiekiem. Nie miał prawa przeżyć wojny w normalnych warunkach, tylko musiał się chować. Bo faktycznie ten Goebbels miałby z niego dobry wzór. Mały, z takim sępim nosem, wielkimi uszami, z krzeczącym głosem, z żydowskim akcentem. Ale uroczy człowiek był. Zaraz zapytam jeszcze o te lata 60. Natomiast chciałabym jeszcze wrócić znowu do mamy, bo mówi pan, że odprawiła pana, gdy zapytał tak. o tę kartę, ale jednak rozumiem, że na jakimś etapie coś panu powiedziała, czy nie? Na jakimś etapie tak, ale to było trochę później. I w chwilach wzruszenia mówiła do mnie Jankele, czyli Janeczku, prawda? Mówiła o swojej matce, mówiła o swojej siostrze, o Niurce. Mówiła co nieco o tym Grodnie. Pojawił się pan Stępiński, nie Stępiński, Stępiński to pani dyrektor. Stępniewski. Pan Stępniewski to był brat tego pana, który się życie odebrał. Notabene matka wkleiła jego zdjęcie w tym albumie, który mam. I wie pani, to Grodno gdzieś tam żyło cały czas obok niej, prawda? I czekała na każdy list od swoich kuzynek, bo po prostu ten świat jej rodziny się gdzieś zamknął. I ona tak powoli zaczęła mi opowiadać o tym Grodnie, o tej swojej plaży, o tym basenie, o jej zawodach pływackich, na których startowała. I troszkę o tej wojnie, nie za wiele, bo to ludzie niechętnie wyciągają takie traumatyczne różne przeżycia, prawda? No ale coś wiem. Opowiadała mi o tym, jak te właśnie sygnały pacyfikacji. Czy wzbudziła we mnie jakieś, wie pani, większe zainteresowanie? Na tym etapie nie. Jak ja pracowałem w PAP-ie, to naczelnym redaktorem był jak on się nazywa? Zaraz się przypomnę. Zaraz to do mnie wróci. Dżentelmen o żydowskich korzeniach bez wątpienia. Pan Hoffman, naczelny papa, całego papa, był Żydem. Pan Kosman, no, mnóstwo ludzi, bo mnóstwo dziennikarzy żydowskich udało im się gdzieś tam przeżyć. Najczęściej na wschodzie, prawda, i wracali. I w tym papie znaleźli schronienie, tym bardziej, że szefową była żona Hilarego Mincha, która, jak pani wie, pewnie była Żydówką, tak samo jak Minch. Ale również w tym samym papie znalazło schronienie wielu akowców, którzy byli przez ówczesny rząd nie bardzo dobrze widziani. I Minchowa miała ksywę Mama Minchowa, bo ona tworzyła taki ochronny parasol. Hilary Minch był dosyć ważnym ministrem
od gospodarki i tak dalej. I wszystko było bardzo dobrze. Może do 1968 roku, potem już było trochę gorzej. Jak się nazywał naczelny papa, Boże mój? Naczelny naszej redakcji krajowej, zaraz wspomnę. No takie dziury mam w pamięci niestety. Ale to możemy się to znaleźć gdzieś. W każdym razie on mnie przyjął do pracy, trochę przypadkiem. Potrzebowali takiego młodego pistoleta, który będzie biegał po mieście, prawda, i przynosił newsy różne. I na mnie to akurat odpowiadało. Lubiłem Warszawę, zresztą coś mi tam płacili, jakieś grosze, także to prawo skończyłem wiele lat później, co najmniej 10 lat później. Bo mój następny naczelny, podpuszczony przez mojego ojca, nie chciał mi dać etatu bez dyplomu. No i musiałem magisterium zrobić. Ale szybko mi poszło. Czyli w jakich latach pan studiował? Ja zacząłem w 61, a skończyłem chyba w 74. Trochę trwało, nie? Ale podróżowałem, wyjeżdżałem trochę na saksy za granicę. Ta praca mnie bardziej tam kręciła znacznie. Przywrócono pana na uniwersytet w którymś Nie bardzo. momencie. To znaczy, ponieważ zacząłem pracować w papie na etacie, to poszedłem na zaoczne. Ale ponieważ byłem dosyć popularnym studentem, to ci asystenci mnie tam na swój sposób lubili, bo ja byłem tak zwanym żelaznym studentem. I zaliczyłem to, co trzeba było zaliczyć. Nie było łatwo, dlatego że po przerwie to takie powroty to są, wie pani, średnio. No ale trochę sprytu i trochę inteligencji jakoś mi się udało to zaliczyć, co było trudne do zaliczenia. Uznali to, co miałem wcześniej zaliczone i poszedłem tego Kaca Suchego na seminarium i napisałem pracę magisterską, taką błyskawiczną pracę magisterską, bo miałem materiały, mówiłem po angielsku. Te materiały mi pomogły na napisanie tego tematu, a jednemu z asystentów bardzo brakowało kawałka do jego książki, więc on mówi: słuchaj, zrób tę pracę magisterską, ja tutaj będę czuwał nad tym, żebyś miał w miarę szybko obronę. I tak się stało. Ale nie przepracowałem w prawie jako prawnik jednego dnia, a studiowałem parę lat. To teraz chciałabym zapytać o wydarzenia marcowe. Czy jakkolwiek dotknęły pana te wydarzenia 68 roku? Nie. Muszę powiedzieć, że nie. W tym papie też nie było jakichś, wie pani, poważniejszych wydarzeń. Poza tym, że oczywiście parę osób wyjechało na zasadzie, że dzieci chciały wyjechać, no to oni też pojechali. Tenże naczelny, o którego nazwiska nie mogę sobie przypomnieć, wylądował w archiwum, a był naczelnym redakcji krajowej, ważnej redakcji. I jakby mnie to nie dotyczyło, wie pani. Po prostu było mi przykro, że na przykład wspomniałem wcześniej jakie nazwisko Epstein, Krysia Epstein, że ona wyjeżdża. I było mi autentycznie żal, bo było to urocze stworzenie, bardzo miła pani. No ale pojechała, prawda? I byłem trochę zdumiony, no ale śledziłem to, wie pani, na zasadzie takiego obserwatora z obu stron. Co mi pomogło zrozumieć pewne problemy, to moja obecność w Anglii, bo ja chodziłem do księgarni Instytutu Sikorskiego i tam dostawałem książki. I w ogóle byłem tak jak to młody człowiek wychowany w duchu propagandy i takiej, powiedzmy, miłości do Związku Radzieckiego.
oczom nie wierzyłem, prawda? Herlinga Grudzińskiego zacząłem czytać, Sołżenicyna o tym nieludzkim świecie. I wielu ludzi, łącznie z moimi rodzicami, nie do końca wierzyło, że Rosjanie stworzyli takie piekło, prawda? No bo oni już byli w Polsce, nie uczestniczyli w tych wszystkich wywózkach. Także wiedza była dość ograniczona, raczej z wolnej Europy więcej niż tutaj przekazu takiego powszechnie dostępnego. Także no, było to, oczywiście wie pani, ja pracowałem w PAP-ie, okna wychodziły na Nowy Świat, także mogłem widzieć, prawda, co się dzieje, że jest jakaś obława, że ktoś kogoś bije, że robotnicy z opaskami mają pałki w rękach, prawda, że policja też tam ciągnie ludzi do tak zwanych suk. To było jakby tak troszkę za szybą dla mnie, że ja nie mogę się przyznać ani podłączyć pod żadne takie marcowe wydarzenia. Adasia Michnika znałem, bo on przychodził, jak był asystentem Słonimskiego, do Szpatifu, a ja bardzo lubiłem tam chodzić, z legitymacją dziennikarską było łatwo wejść, więc tam obiady jadałem na przykład, prawda? I Adaś był rozrywkowym młodzieńcem i tam wszyscy się śmieli z jego dowcipów. Ale potem ani jemu, ani nikomu nie było bardzo do śmiechu, prawda? Bo on odsiedział bidak swoje. No. A jeśli chodzi o przemiany demokratyczne w Polsce, że tak skoczę o parę lat, czy jakiś tutaj udział miał pan w tym okresie? Myśli pani o jakim czasie? No, myślę o roku 70., potem 89. Wie pani, znaczy to się działo głównie w ruchu robotniczym. Ja byłem jakby trochę z boku. Działałem w sporcie wtedy, w tym sportowcu już byłem. Uważałem, że te wydarzenia są par excellence ruchem robotniczym i działałem nawet społecznie w związkach, ale branżowych. Uważałem, że to jest bardziej skuteczne i przydatne niż ten ruch Solidarności. Poza tym widziałem mnóstwo na tle tych dziennikarskich, wie pani, poczynań, dużo takich nieszczerych, powiedziałbym, zachowań. Na przykład żona Urbana w mojej redakcji, Małgosia Daniszewska, była nieżyjąca od roku chyba czy od 2. Była wiceszefową Solidarności redakcyjnej. Redakcji, która miała tam 20 osób. A jej ukochany, ówczesny był szefem Solidarności. Ale za chwilę się objawił w mundurze w stanie wojennym w telewizji. Także uznałem, że to nie tak do końca wszystko jest bardzo, powiedziałbym, comme il faut, tak? Czyli nie tak bardzo w porządku. I właściwie nie miałem takich ciągot w tym kierunku. Owszem, byłem zdumiony, wie pani, że dzieje się, prawda? Że wojska rosyjskie wychodzą z Polski, że Wałęsa funkcjonuje. To mnie tam interesowało. Poza tym Falandysz, mój koleżka z ławy uniwersyteckiej i z baru, bośmy chodzili tam dosyć, na winko dosyć gęsto, on się lubił napić, a mnie też nic nie brakowało. To jest nagle ministrem u Wałęsy, jego doradcą, prawda? Andrzej Zakrzewski był jego głównym ideologiem, tak można powiedzieć. A najbardziej mieszał w tym wszystkim niejaki Wachowski, który tam się kręcił jako trzeci minister i kierowca Wałęsy. Także to wszystko, wie pani, owszem, blisko, ale nie w pierwszym rzędzie. A jeśli chodzi o to pańskie podejście do
żydowskości rodziny pańskiej matki, pana korzeni. Czy mógłby pan powiedzieć, jak to się zmieniało na przestrzeni lat? No bo dziś jest pan członkiem stowarzyszeń żydowskich. Jak do tego doszło? Wie pani, to doszło, to jest taka ewolucja, dlatego że ja byłem zawsze bardzo dumny z dokonań mojej rodziny, mojego ojca. Właściwie to może nie jego dwóch braci, chociaż też, ale nie tak bardzo. Bardziej ze strony mojego ojca, który był w tym etosie wojskowym wychowany i który lubił wojsko. Ja też lubiłem wojsko zresztą. To dziwnie brzmi, ale lubiłem. I bliskiego kuzyna, który latał w 303 Dywizjonie, który był w tym naszym domu. Ci piloci się spotykali, rozmawialiśmy, ja słuchałem. Natomiast co do żydowskości, wie pani, to niekoniecznie to było takie klarowne i jasne, bo człowiek, którego bardzo lubiłem i dobrze znałem, pułkownik, a później generał Skalski, słynny pilot w 303, przyjaciel mojego wuja, też w 303, był antysemitą. Ale był antysemitą dlatego, że siedział w więzieniu i dostawał od Różańskiego straszne cięgi. I miał ukochaną Żydówkę, która się załamała i tam opowiadała różne bzdury, niekoniecznie prawdziwe. Także ten antysemityzm był w jakimś sensie wymuszony. Nie wiem, czy był wcześniej, ale na pewno ten pobyt na Rakowieckiej mu nie pomógł. Ale co do mnie, ojciec podchodził do tematu pobłażliwie, aczkolwiek różni ludzie w różny sposób go irytowali, ale matka sprzyjała tym ludziom zawsze. U nas pomieszkiwali różni ludzie, którzy byli przejazdem z Rosji do Izraela. Bywał taki człowiek, któremu ojciec załatwił pracę, bo ojciec też bardzo pomagał, jak mógł. Taki pan Aszkanas, który był szefem targów poznańskich przez później wiele lat, też był w naszym domu dosyć częstym gościem. Przyjeżdżał taki dżentelmen z Izraela już później, który oślepł w czasie wojny, przyjeżdżał do Polski w jakichś interesach. Właściwie to on tutaj szukał śladów w Radomiu, radomskich Żydów i stamtąd chyba się znali jakoś tam. Także ja to z taką, jakby to powiedzieć, bez nadmiernych wzruszeń, ale z taką miłą dezynwolturą czułem pewnego rodzaju pokrewieństwo, prawda? I jak przyjechały ciotki na obchody w Radomiu, jakiejś tam rocznicy tego cmentarza radomskiego, to ja oczywiście tam zawiozłem i oczywiście z nimi stałem na cmentarzu. I nie wiedziałem bardzo, o co chodzi, ale byłem świadkiem. No. I to gdzieś tam się tkwiło we mnie. Natomiast wie pani, jak matki zabrakło, to po pewnym czasie uznałem, że może ja się przydam tutaj do czegoś. Natomiast mam swoje pewne rozczarowania, jeśli chodzi o działania czy tu rabina, czy różnych ludzi wokół, czy powiedzmy umiejętności takiego organizacji życia tego żydowskiego. No, jest to cały czas gdzieś tam w takiej amfiladzie, schowane gdzieś trochę. Nie jest to, mogłoby to być znacznie bardziej okazałe i wie pani, no Polin jest akurat taką wyspą, prawda? Która tą żydowskość tutaj umacnia, firmuje, unaocznia. Natomiast tak na zewnątrz to nie jest tak do końca, jakbyśmy myśleli. Jeżeli tacy ludzie jak Braun, prawda, bezkarnie wywijają takie numery, to
to znaczy, że nie jesteśmy bardzo mocną grupą. Ale jakoś tam dojrzałem na swój sposób, jeśli chodzi o tą żydowskość. Nawet mam z tego pewne satysfakcje. Już nagrywamy, dobrze. To wracamy do Polak rozmowy. rozdarty, wie pani, to polega na tym, że trudno jest żyć, nie określając swojej tożsamości w taki konkretny sposób. I z jednej strony ta polskość, taka właściwie tradycyjna w mojej rodzinie, prawda, przez ojca, przez wiele pokoleń i pewnego rodzaju duma z dokonań moich tam przodków. Z drugiej strony jest matka, która jest bardzo, która zawsze była Żydówką. Ona czuła się Polką, no nie tyle z wyboru, prawda, bo trafiła do tego polskiego Grodna. I ja byłem tutaj w takiej trudnej sytuacji już w domu, bo matka nigdy rodziny ojca nie akceptowała, bo oni jej nie akceptowali. A jednocześnie kochała tego ojca i tworzyli wspaniałe małżeństwo. Już rzadko takie małżeństwa się teraz trafiają, żeby żyły ze sobą 50 parę lat i dały radę, prawda? Więc ja w tym funkcjonowałem i czułem przyjaźń do Żydów. Widziałem wszystkie wady naszego narodu polskiego, które no, jak człowiek, który bywał w Europie i wrócił później do Polski, widział chamstwo, widział byle jakość, widział również uprzedzenie do Żydów, zupełnie irracjonalne. Jak wspomniałem pani o tych moich końskich doświadczeniach, czyli 15 lat w takim stadzie ogierów, gdzie no, uwielbiałem to po prostu. To było wspaniałe miejsce do życia i taka enklawa w tym PRL-u, gdzie czas się zatrzymał, wszystko było podporządkowane koniom i tej sprawie. To jednocześnie z przykrością odbierałem ten taki antysemityzm w tym wszystkim, prawda, który istniał gdzieś tam. No bo to byli tak, szefami byli przedwojenni kawalerzyści, którzy traktowali Żydów z pewną ironią na zasadzie, wie pani, no przyzwoity człowiek, ale Żyd. To była taka powiedzmy sobie kwintesencja tego stosunku. I tam mi było niezręcznie mówić o mojej matce. Bo z jednej strony wiedziałem, że oni mnie bardzo blisko traktują i potrzebują. I takie wyznanie, ja się tego nie wstydziłem, ale wiedziałem, że jest to bardzo nie a propos, tak? I to był taki najlepszy przykład pewnego konfliktu. No poza tym to tego nie ma, prawda? Ja chodziłem na polskie wybory zawsze. Uważałem się za dobrego Polaka, a że z pochodzenia żydowskiego to jakby inna bajka. I to jest to rozdarcie. Czyli gdy stykał się pan z antysemityzmem, odbierał pan to osobiście? No tak. To zdecydowanie. Po prostu, jeżeli były jakiekolwiek rozmowy na ten temat, czy powiedzmy, to zawsze miałem swój głos w tej sprawie. Wtedy spojrzenia były podejrzliwe, co to za taka obrona. A czy doświadczył pan osobiście tego antysemityzmu? Czy ktoś się zwrócił? Raz czy dwa. Mhm. Mógłby pan opowiedzieć o tych sytuacjach? Wie pani, mogłem to powiedzieć, bo miałem takiego, powiedzmy, nazwijmy to, nie tyle wroga, co gościa, z którym się... I on mnie nie lubił, ja go nie lubiłem. I on
I on przychodził też na ten Wydział Prawa i później niestety przychodził również do mojej sąsiadki na tej Stalowej. I zawsze to się kończyło jakąś draką, prawda? Szczęśliwie miałem jakąś tam fizyczną przewagę i zawsze to kończyło się, że on tam musiał się wynosić. Ale kiedyś mnie obraził. Na przykład, wie pani, ja rozmawiałem z jakimś moim koleżką, a on tam krzyknął o kuliczty Gudłaju na przykład. To jest obraźliwe słowo, jak pani się może orientuje, może nie. I to tak mi się zrobiło niejako, prawda? A poza tym, bo ja wiem, chyba nie bardzo. Ja nie miałem jakichś takich, powiedziałbym, doświadczeń osobistych, żeby ktoś miał do mnie pretensje. Może, bo ja wiem, nie wiem dlaczego, ale nie miałem takich. Przypuszczam, że w tym papie, ponieważ Duttlinger. I pani wróciło. Ponieważ pan Duttlinger mnie przyjął do pracy na prośbę innego tam redaktora, też powiedzmy pochodzenia żydowskiego, to oczywiście miałem na pewno łatę jakąś, której nawet nie zdawałem sobie sprawy. Ale to tam nie był wielki problem. To akurat nie. Tu zmierzam do pytania, właśnie jak to się stało, że spotykamy się dzisiaj w 2024 roku, by porozmawiać o pańskiej historii. Wcześniej nie opowiadał. Wie pani, nikogo to nie interesowało. Nie było tak zwanej akcji zaczepnej, prawda? Nie było żadnego impulsu. Natomiast ja nie powiem, że przeczytałem wszystkie książki dzieci Holokaustu, mówią, bo to nieprawda, ale przekartkowałem wiele. Z szacunkiem zobaczyłem książkę Żydzi walczący, która się ukazała za sprawą nawet chyba nie pana Kalwarego, a jego poprzedników, ale może razem. Tak. I ten temat jakby wydawało się, że jest jakby, wie pani, wypełniony. Jest dużo ludzi, którzy niechętnie mówią o tym. A jeśli chodzi o opowiadanie o pańskiej historii pańskich rodziców w gronie nieinstytucjonalnym, ale bliskim, przyjaciół, rodziny, czy ta historia funkcjonuje w tego rodzaju obiegu? Nie. Nie, to do tej pory traktowane było bardzo prywatnie. Dopóki moja matka żyła, to przypuszczam, że sobie nie życzyłaby. A jeśli chodzi o ojca i o jego rodzinę, to zawsze byłem bardzo dumny, bo rzeczywiście było się z czego być dumnym. Poza tym ja miałem sam dosyć interesujący, wie pani, życiorys, się mogłem ludziom poopowiadać o tym, co się ze mną działo w różnych kolejach losu. Gdzieś tam błąkając się po Anglii, czy żeglując po jakichś, powiedziałbym, morzach za pieniądze. Jakaś książka powstanie. Wątpię. Wątpię. Wie pani, ja pracując w tym Sportowcu, to był tygodnik, co tydzień trzeba było coś napisać. Co tydzień, żeby te pieniądze, jakieś honoraria się składały w jakąś całość, to trzeba było być cały czas w ruchu, cały czas szukać tematów, cały czas myśleć, jak to napisać, żeby to było ciekawe. W związku z tym trochę się zmęczyłem tym pisaniem, a teraz ja mam taką głupią teorię, ale ona jest oparta o obserwacje moich niektórych kolegów, że pisać lubią tylko grafomani. A reszta ludzi po prostu pisze z potrzeby jakiejś wewnętrznej albo mają coś naprawdę do powiedzenia. A grafomani piszą o wszystkim i do tego dorabiają jakąś swoją ideologię, ubierając to w komiczne frazy i tak dalej. Chciałabym jeszcze zapytać, trochę wracając jeszcze do tych
do tej dawnej historii wojennej, do korzeni pańskiej matki. Czy sądzi Pan, że te okoliczności dramatyczne, w których Pan przyszedł na świat, dzieciństwo, wczesne oczywiście, nie pamięta Pan tego czasu, ale wojenne, traumy, które mama wyniosła z tego czasu, jak to Pana naznaczyło na życie? Wie Pani co, naznaczyło mnie bez wątpienia czymś, co jest taka może nadmierna wyobraźnia i myślenie do przodu. Co by było, gdyby było? Takiej ostrożności w tym życiu, wie Pani? Takiego stąpania cały czas po dosyć kruchym lodzie. Dosyć takiej wrażliwości i patrzenie na ludzi na zasadzie, czy to jest przyzwoity facet, czy nie. Czy mogę się obawiać jakiejś z jego strony podłości, czy nie. To na pewno. Natomiast czy wojna na mnie wyciął jakieś piętno? Nie bardzo. Wie Pani, ja na pewno przez jakiś czas się czułem homo sovieticus. Wie Pani, co to znaczy? Na pewno wie Pani, co to znaczy? Proszę wyjaśnić. To znaczy, że pisze Pani coś i myśli Pani, czy to się będzie władzy podobało, czy nie. To jest homo sovieticus, który chce napisać coś, a jednocześnie wie, że jest to na granicy akceptowalności przez władzę na przykład. Prawda? I że mógłbym powiedzieć więcej, ale wiem, że to by się dla mnie źle skończyło. I to jest homo sovieticus w moim przypadku. Także, i to się może łączyć właśnie z pochodzeniem matki, z pewną ostrożnością w wypowiadaniu sądów, takimi przemyśleniami na temat dosyć kruchych czy takich trudnych losów człowieka, pewnej odpowiedzialności za to, co się mówi albo co się robi. No. A czy to znaczy, że nasze dzisiejsze spotkanie i fakt, że Pan opowiada swoją historię, wynika z jakiejś przemiany, która w Panu zachodzi? Przemiany to może niekoniecznie, ale tak, w pewnym sensie. To znaczy, ja tak, po pierwsze skończyłem 80 lat, czego w życiu nie przypuszczałem, że taka data istnieje w ogóle. Po drugie, pomyślałem, że jest to sposób na przechowanie jakiejś tam pamięci, tak? Gdzieś tam w jakichś archiwach. Po trzecie, pomyślałem, że właściwie ja jestem w pewnym sensie człowiekiem wyzwolonym, bo nie muszę się niczego bać. Nikt nie będzie najpewniej się ze mną tutaj o słowa sprzeczał i kłócił. Większość ludzi, antysemitów, nawet z mojego bliskiego otoczenia, nie jest mi potrzebna. Nie muszę się, prawda? Nie muszę się na nich wspierać, ani nie są mi do niczego potrzebni. Jeżeli im przeszkadza mój życiorys i moje pochodzenie, to nie musimy się przyjaźnić. Więc to ta przemiana, jeżeli można mówić o przemianie. Dobrze, ja zajrzę teraz do swoich notatek, ponieważ już zbliżamy się do happy endu. Do końca. Jeżeli chciałby Pan coś dodać jeszcze, to jak najbardziej, a ja Wie Pani, ja mogę tylko powiedzieć tak, że ja powiedziałem, że Polin to jest taka wyspa i w istocie tak jest. Dobrze, że ta wyspa jest chętnie odwiedzana, uczęszczana, widoczna, prawda. Natomiast przechowanie tej spuścizny żydowskiej jest rzeczą super trudną i
i nie wiem do końca, czy to na jakich zasadach się odbywa, ale mam nadzieję, że zanim wybuchnie znowu jakaś antysemicka, powiedziałbym, fala, czy draka, czy afera, to może się nam uda, że tak powiem, no jeszcze parę lat tutaj funkcjonować na normalnych zasadach. Tak? To jest moja nadzieja. Właśnie, a mówiąc o antysemickiej drace, na świecie teraz w związku z wojną w Izraelu no, mamy do czynienia z dużym wzrostem antysemityzmu. Jak pan odbiera teraz ten nastrój i tę sytuację polityczną? Wie pani, ja myślę, że ta wojna jest, ponieważ my nie mamy jakiejś wielkiej ilości Arabów i ludzi muzułmanów i tak dalej, to nie jest to tak drażliwy temat jak we Francji, czy w Niemczech, czy w Holandii, prawda? W związku z tym to nasze społeczeństwo w tym względzie jest trochę uśpione. Co do moich przekonań, to wie pani, byłem w Izraelu parę razy, w związku z tym mam pełną świadomość, o co oni się biją i czego się boją. Jeżeli spuścić ze smyczy ich przeciwników, to ten Izrael może być łatwo rozszarpany. W związku z tym ja jestem pełen uznania dla tych chłopaków, którzy z takim poświęceniem i sercem walczą, prawda? I na przykład mógłbym bardziej polubić ambasadora Izraela w Polsce, ale on się nie bardzo daje polubić. Jest takim dosyć chłodnym, z dystansem dyplomatą. Natomiast no już jestem za stary, żeby tam pojechać i tam, wie pani, wojować, bo to nie, to poza tym nie jestem pewien, czy tacy są potrzebni, ale wielu ludzi lubi ten Izrael. Czy to jest moja druga ojczyzna? Nie jestem pewien do końca. Kiedyś, jak jechałem pierwszy raz do Izraela, to uważałem, tak sobie wyobrażałem, że jadę do takiej Szwajcarii nad Morzem Śródziemnym. Ale potem się trochę przewartościowały te moje wrażenia. Nie wiem, była pani w Izraelu kiedyś? Była pani. No to pani pewno wie. A jednocześnie spotkałem bardzo serdecznych, fajnych ludzi. Bardzo czasem były śmieszne kontrasty, też związane z Polską. Jak dziewczyna, która jest w stopniu pułkownika w wojsku, mówi świetną angielszczyzną i jak chce coś powiedzieć po polsku, bo miała polskich rodziców, no jest taka wiocha, że to głowa boli. I wie pani, czar pryska wtedy. A jaka jest pańska wiedza na temat kultury żydowskiej? To znaczy, czy ona jest panu bliska? Wie pani, ona jest ja czytałem Midrasza dość zawzięcie i uważam, że było to świetne pismo i szkoda, że go nie ma. Natomiast jestem bliżej, wie pani, Babla i Singera niż wielu innych pisarzy. Jeśli chodzi o religię, to ani w katolickiej, ani w żydowskiej nie bardzo widzę dla siebie miejsca. Ale to wynika z mojego, tak jestem agnostykiem. Nie czuję tutaj potrzeby żadnej. Jak przychodzę do gminy i słyszę plotki o rabinie, to myślę sobie, no Boże mój, no biskup taki sam. I to jest moje, wie pani, ale powiedzmy sobie, jeżeli ktoś powie, choć pójdziemy na Jom Kippur do synagogi, to idę chętnie, bo ten mistycyzm jest zawsze bliski w każdym kościele, prawda? Jak jest atmosfera jakaś podniosła i tak dalej. O i tyle, no. Doświadczenia z rabinem
mężem rabinowej, przekonały mnie, że to różnie bywa z tymi ludźmi. A czy to wszystko przyswoił Pan już w dorosłości, czy na etapie... Dorosłości. Tak. Chciałam zapytać, czy jakiekolwiek ślady tradycji żydowskiej występowały w życiu Pańskiej mamy? O tak. O tak, matka, wie pani, no, gotowała tak, jak ją jej matka nauczyła. Także rosół i farfelki to ja bardzo chętnie, no. I powiedzmy ryba po żydowsku. Wszyscy tacy mieszańcy jak ja mówią, że takiej ryby, jak jego matka robiła, to nikt nie robił. Tak, moja też robiła takie, jak nikt nie robił. A jakiekolwiek święta, tego typu tradycje? A nie, to były normalne katolickie święta. Łącznie z opłatkiem. A Pan był ochrzczony? Tak. Ile miał Pan lat? No pewnie rok. Może nie cały. Ale wie pani, to Czyli jeszcze w czasie wojny. No tak, to była szansa na przeżycie. Że może jakiś ksiądz by się wstawił za mną, prawda, gdyby matkę zabrali, że ochrzczony dzieciak. Do niczego mi to nie potrzebne. Poza tym Żydem Janem Chrzcicielem, który jest moim patronem. No dobrze, może ostatnie pytanie jeszcze. Chciałam zapytać, czy Pan, jakie jest Pańskie nastawienie, podejście do historii wojny i zagłady? Czy to jest temat, który Pana interesuje? Wie pani, ogląda Pan, czyta nadal na ten szczerze temat? Pani powiem, mam wrażenie, że przeczytałem za dużo. I już mi się to trochę ulewa. Dlatego, że ja rozumiem, że wszyscy chcieli to z siebie wyrzucić, ci, którzy mieli coś do napisania. I ta tragedia jest dojmująca. Ja mam pełną świadomość tego. Ale za każdym razem, jak czytam coś, czy Grünberga, to mam takie, wie pani, no po prostu tracę na jakiś czas dobre samopoczucie. Także owszem, wszystko widziałem, co mogłem, prawda? Wszystko przeczytałem, co mogłem. Teraz już tak trochę z tego, trochę mi to już tak stygnie, że tak powiem, co nie znaczy, że nie pochylam się nad biedą moich podopiecznych, tak, w tym stowarzyszeniu. I nawet się dziwię, że są takie, może nie kamienne, ale zimne serca ludzi, którzy mogliby bardziej tu się pochylić nad tymi ludźmi. Bo to, że oni dostają claims, to nie wszyscy. Ci, co nie dostają, żyją w dużej biedzie. A ilu członków liczy stowarzyszenie? Stowarzyszenie, wie pani, myśmy policzyli, był teraz zjazd, jak byłem wybierany, to było, policzyliśmy 150 parę osób. Nadal sporo. No sporo, tylko tyle, że wie pani, że oni są rozsiani po dużym kraju. Oraz coś jest takiego, to czasem irytujące, że ścigają się w tym, kto był bardziej represjonowany i prześladowany. To taki niezdrowy wyścig. Dobrze, myślę, że będziemy kończyć. Ostatnie pytanie, które chcę Panu zadać, to czy Pan wraca do Janowca? Tak, z przyjemnością, wielokrotnie. Moja matka była chyba raz, wystarczy, ale ja chętnie tam jeżdżę. Czuję tam kawałek takiej bliskiej sobie ziemi, wie pani. Nawet kiedyś myślałem, czy by czegoś tam nie kupić, a potem mi przeszło. Ja mieszkam w Piasecznie, to jest niedaleko do Janowca, to jest godzina jazdy, półtorej. Także jak czasem mam jakąś nostalgię,
to jadę. Na przykład bywałem w Kazimierzu często, bo tam był dom dziennikarza, ja tam bywałem z matką, żeśmy jeździli z ojcem do Kazimierza, co nie znaczy, że byliśmy w Janowcu. Z matką tylko raz? W Janowcu? Z matką tylko raz. Aha. A jest pan teraz w stanie wskazać to miejsce Pewnie. pańskiego urodzenia? Tak. Ale tej chatki pewnie już Tej tam chatki nie ma, ale powstał tam ośrodek. Dosyć przyzwoity hotel. Jak się nazywa? Nie skojarzę. Musiałbym spojrzeć, wie pan, może się znajdzie. W każdym razie dokładnie wiem, gdzie to jest.